Sanibonani, molweni, ndiyanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. USibongile ke noVelephi baseshophu ke bazikerela amazambane. So uVelephi unele ndithi ke wena Sibongile ubhizi kera amazambane, nathi apha ekumele uba wena ukude lee nomntu wakho uKwenzo. Ethi ke into okumele uyenze nje kukucela uxolo kuphela. USibongile ke wa-confused ethi ke uthetha ngantoni ngoku. UVelephi uthe ke kuyo yonke le nto yakho kukhona umntu otyebayo apha ngegama lakho. Umama Sibongile ubhizi ucela uKwenzo imali and uyamsenga imali and uKwenzo yena uyayikhupha, hayi imadlana nje futhi uyayikhupha imali eninzi. Wathi nje umama utsho iamawunti uKwenzo avele ayikhuphe imali itaka nje kanjalo nje. Hayi ke wafutha ke uSibongile ke zezi ndaba ke zimonyanyisayo. So uSibongile uye wafowunela uKwenzo ke ukukhonfema yonke le nto ke yale mali. UKwenzo ke uye wathi hayi bo takudindi, into yemali uyayazi nje ayiyongxaki. Wabe sesithi ke uSibongile oh, so uyavuma uba nyhani uyamnika umama. UKwenzo uthe hayi masingayenzi into enkulu nje yonke le nto. USibongile uthe hayi ke bendithi mandike ndive kuwe ke ngale nto yemali. So uKwenzo wacela angayivali ke ifowuni ebuza uba uzombona nini. USibongile uthe hayi andazi, ethi ke zininzi futhi izinto ekumele ndizenze and wena awusangeni kwandawo ke kuzo. UKwenzo ngokuphoxeka wabuza uba uthetha ukuthini xa usitsho njalo. USibongile uthe ndiyahamba Kwenzo ndiyofunda kude and ngeke ndifunde apha and ndingeke ndifunde eThekwini. Uthe ebuza uba uKwenzo uthetha ukuthini wabe seyivala ke uSibongile ifowuni. So late ke kulo Sibongile kuzotyiwa, uthe uSibongile ke ucela uke athandaze, wathi kudeliwe kuyacela asheshise ukutya kungabandi. Wathi uSibongile kulungile, utsho notata ke sithi hayi komyeke umntana athandaze. Hayi ke wathandaza ke uSibo. Umthandazo wakhe kuthi uNkulunkulu onamandla onke, Yise wabo bonke abamkhonzayo, ndithi mandibonge uMoya oyiNgcwele ngokudla usiphe kona okuhle kangaka. Deliwe wathi amen. Caba uthi makayeke ngoku. Waqhuba ke uSibo ethi uNkulunkulu onamandla onke, ndiyabulela ngoba yonke ifemeli ihleli apha, sihleli ngothando njengoba nangoku sibambene futhi sonke siyaphila. Waphinda uDeliwe wathi amen. Hayi uVelephi ke wamane emjonga ke umama wakhe. Waqhuba ke uSibo esithi Moya oyiNgcwele, kukhona Thixo wam endifuna ukumthandazela endimzisa phambi kwakho. Ndithi ndiyamthandazela Bawo, ndithi mhlawumbi umhlambulule intliziyo yakhe, aguquke intliziyo yakhe ibe mhlophe qhwa njengekhephu. Maninzi amathuba endimnike wona kodwa akeva, akafuni ukuguquka kwiindlela zakhe ezimbi. Kodwa ayikho into endingayenza ngoba lo mntu ngumama wam wandikhulisa. Hayi ke uDeliwe amehlo ngoku wathe ntsho kuSibongile, akusekho amen ngoku. And uSibongile uyenyuka ke manga. Uthi Thixo uyazazi izinto endigqithe kuzo ndingakwazi nokuthetha ngazo kutata wam. Hayi ke noVuma wancama wawavula ngoku amehlo wajonga kuSibongile. In fact wonke umntu ngoku uwajongile akusekho mntu ucimeleyo. Waqhuba ke uSibongile ethi wandithatha uma wayondifuhleka ebantwini bakwaDlamini ndayoklinela abantu Yesu Krestu. Oh, umbambo usizi lubhalwe ebusweni ngomntanakhe akasazi noba makathini. Uthi ke uSibongile ndaguquka ndasisicaka Moya oyiNgcwele ndibhatala amatyala akhe. Wathi Thixo ndiyakucela uvula amehlo katata akwazi ukubona le nkosikazi awayizisa kule ndlu. Watsho noMandulo uba lo mzi ugadwe sisehluleki. Nditsho noma wam apho akhoyo Moya oyiNgcwele uyaguquka kwelaa ngcwaba ngendlela andiphathe ngayo umama uDeliwe. Thixo uyazazi iintlupheko zam ngenxa yalo mama, udaka andifake kulo Nkosi yam. Akancumanga ke uVelephi, uSangweni yena akazi noba makathini, ubeke nje izandla esidleleni. Ethi uSibongile amaphupha am Bawo ndawafaka phantsi kwebhedi ngenxa yakhe Moya oyiNgcwele. Ndiyathandaza ke Thixo ngoba mna andikwazi ukuthetha naye. Andazi noba kufuneka kude kuvuleke izulu kuphume uYesu Krestu ukuze athethe naye amcenge atshintshe intliziyo neendlela zakhe ayeke ubuxoki. Ngoba obu buxoki bubo obumosha impilo yam okanye impilo zethu notata wam. Ndiyacela Yesu Krestu yehla uzise ukuthula noxolo entliziyweni yakhe, umbusise noxa ekhohlakele enjalo. Vula intliziyo yakhe aguquke abe yingelosi emhlophe ngegama nangegazi likaJesu Krestu. Amen. Oko ekhamisile ke uDeliwe umane ejonga kuVelephi. UMbambo umjongile nkosi yam ngamehlo agcwele iinyembezi nobuhlungu. NoSibongile khange ke aphinde athethe nto, uvele wathula wajonga kuDeliwe into ethi nje yha. Kuthini ke ngoku? Because kaloku akakwazi uzithethela nyani but akazuphikisa umthandazo. So kubi ke guys kuDeliwe kakhulu, ziyamkhalela ngoku. Enkosi, ndicela siqhubeke sisabskrayibhe, silayikhe, singakhomenta futhi. Bye.